Swrangsalo buphayung kwchar baino it bai bokhorogo butok khlaijakha khoroksa sikla, butok khlaijaknaini mung Ontor Miya. Patimung Rajakhor Agulini border Gulchokor amchaio IJM sakam nogo klaijak tabuk butok khlaijaknai sikla. Koktwmao saimankha Ontor Miya tei Noyon Miya borok bwta buphayung hwnwi. Noyon Miya salbrumno chuak kephek wngwi tongmani koktwma. Aboni yagulo Noyon Miyani buma koktwma thumnairokni bwskango sawi khwna rwkha. Tei khoroksa bini bwsla Ontor Miya hwnkhe rajmistrini samung khlaio hwnwi. Bo hwnkhe bo hai chuakrok nwngya hwnwi. A salo Noyon Miya haino hai chuak nwngwi phaiwi keso kerok wnglaimani koktwma. A joraono bono Ontor Miya mana khlainani thangwi jolijagwi Noyon Miya Ontor Miyano it bai khlaiwi butok khlai rwmani koktwma. Abo bai Ontor Miyani bokhorok dukhu mankha hwnwi saimankha. Logi logino Ontor Miyano IJM sakam nogo twlangwi thangkha nokni bororok. ঘটনাটা স্যার হইছে, আমার ছেলে একটা নেশা। আমার ছেলেটা আমার লগে বাড়ির থেকে আমি তরকারি নিয়ে আমার মার বাড়ি যেতেছে। আর হে আইয়া সেটা তারে মারা লইছে। কে মারা আরম্ভ করছে? আমার এই পোলাটা। আচ্ছা। মারা দেওয়ার পরে হে রাগের ঠেলায় একটা ধাক্কা মারছে। ধাক্কা মারার পরে তারে গেটের সামনে শুয়াইয়া হে রাতে যে পায় ইট, আমি আর দেখছি না স্যার। ইটটা দিয়া তারে চেঁচা মারছে। এই আপনার ছেলের এইভাবে মারার মানে কারণটা কি? কোনো কারণ না স্যার, ছেলে তো নেশা খাইয়া পাগল হয়ে গেছে, ট্যাবলেট খাইয়া। আপনার ছেলে না ওই ছেলেটা? ওই ছেলেটাও আমার ছেলে, আমার এই ছেলে বালা। আচ্ছা, কাজ করে। আপনার মানে এই কোন ছেলে মারছে? মধ্যম ছেলে। আর এই ছেলে মানে কি ছোট? আমার ছোট। এ বড় মানে মধ্যম ছেলে কি মানে নেশা করে সব সময়? নেশা করে স্যার। আচ্ছা, তার লগে গিয়ে ট্যাবলেট টুবলেট খাইছে, খাইয়া অনেকক্ষণ ধরে আইয়া গেছে। মানে কি নেশা করে? মনে হয় আপনার নেপটেন পড়ি যায়, এই মনে হয়। আচ্ছা। আমি দেখছি না, আমি কাজ করি সারাদিন। এমনিতে নেশা যে করে আপনারা জানেন? মধ্যে দিয়ে স্যার আমি 3 মাস সেন্টারে রাখতে আনছি। 3 মাস সেন্টারে রাখতে। কাজ হয়েছে নি? ওইটাই আবার ধরে লাইছে। এমনিতে ছোট ছেলে কি কোনো নেশা করে? না, না, আমার ছেলে এটা ভালো, যুগালি কাজ করে। তে হের লগে মানে ঝামেলাটা কি নিয়ে হয়েছে? কুচ্চু লিয়ে ঝামেলা না স্যার, ওই দেখেন না আমার ভাই হয়েছে। তে মাথার মধ্যে মানে কি দিয়ে আঘাত করছে? ইট দিয়ে, ইট মনে হয়, পাথর মনে হয় আছিল, পাথর দিয়ে শুয়াই আর চেঁচা মারে। এটা কি বাড়ির মধ্যে ওই? এটা না, আমার বাড়ির গেটটার সামনে। আচ্ছা, তে এখন অবস্থা কিরকম ছেলে? বলতে পারি না তো। আর যে মারছে এই ছেলে কই? এটা বাগদে কই জানি, আমি তো পোলারে লইয়া তাই না দিন আইছি, আমি গাড়ি রিজার্ভ করে লইয়া আইছি। Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum chini khorang. O samotani kha kaham tei hambai. O sa jora kha kupulung tongthokmung bai baksa painai kiching songno naithothok khe chithiwi tisana bagwi Ma Kunjosri Jewellers teisa twi phaikha rangchakni goina ganthi saka alaida offer. Gram thwigwi rangchago khoknwi ra jora khaimung joto rangchakni goina ganthi sakao 25% jora making charge free. Obono karwi lakh kaisani paimungo tongnai alaida sokat. Orono paiyakho. Norokni bagwi ruphaini goina ganthio 100% making charge free. O offer norok mannai October talni sal 2 ni simi 14 sal jora. Tamo uansugwi to tei ta lerdi, tabukno phaidi Champaknagarni Ma Kunjosri Jewellery phalnogo. Nikuma Ma Kunjosri Jewellers, Champaknagar Hati, Assam Agartala Road, Saltham, Tripura. Kokduk number 7005658734. Abono karwi tai kaisa number tongo 70053175